Wiinok lwebak, hop moedik saokt. Bazem oi afbue, sitst di her do und her gut zu, wos i dir sag. Und wennst mir's glaubst, Bua, dann hilft's dir irgendwann. Lass dir ruhig Zeit, leb net so schnell. Die Sorgen kimmen und gängen vorbei. Wirst eppern finnen, der di gern hat. Denk immer dra, Bua, und du bist net alloa. Und bleib a ganz einfacher Mann. Bleib so, dass mer di gern haben kann. Buali, bleib a ganz einfacher Mann. Sei so gut und bleib, wie's bist, wenn du kannst. Vergiss die Gier nach dem großen Geld. Alles, was du brauchst, des steckt in deiner Seel. Du kannst es schaffen, wenn du dra glaubst. Alles, was i mir für di wünsch, dass d' hast, was du brauchst. Und bleib a ganz einfacher Mann. Bleib so, dass mer di gern haben kann. Buali, bleib a ganz einfacher Mann. Sei so gut und bleib, wie's bist, wenn du kannst. Tu di net awwi, du hältst es aus. Folg nur deim Herzen, des führt di naus. Du kannst es schaffen, wenn du dra glaubst. Alles, was i mir für di wünsch, is, dass d' hast, was du brauchst. Und bleib a ganz einfacher Mann. Bleib so, dass mer di gern haben kann. Buali, bleib a ganz einfacher Mann. Sei so gut und bleib, wie's bist, wenn du kannst. Vielen Dank eich fürs Zuhören. Des war der Simple Man von Lynyrd Skynyrd. Wer sich meine Videos wöchentlich anschaut, hat gemerkt, ich bin grad auf so ein bissel so einem Southern Rock Trip. Letzte Woche war's Hey Hey My My von Neil Young und Crazy Horse. Aber sagt's am Neil Young net, dass ich sag, er is Southern Rock, weil Der hat do mal so seine Probleme damit ghabt. Mir is wurscht, wie ma's nennt. A guts Lied bleibt a guts Lied. Des is a Song, den hab ich früher des Öfteren, wenn ich im Irish Harp gspielt hab in Regensburg, do hab ich den Song zum Besten geben. Un des war einer von dene Songs, die, wenn ma den zur späteren Stunde auspackt hat, was ma eigentlich immer mache hat sollen, dass ma den zur späten Stunde auspackt, hat ma dann so wunderschöne Bilder gsehn, wie dicke, bärtige Männer, nicht ungleich meinem Aussehen, sich mit Tränen in den Augen in den Armen liegen. Und ja, des is für mich so a Stickl weit Weltfrieden, wenn ma des hiekriegt mit am Lied. Und ja, jetzt hab ich mir gedacht, ich übersetz den einmal. Ich hoff, dass eich die Version gfallt. Wenn's eich gfallt, auf den Like-Button, Like-Button, Like-Button drucke, super Sach. Kommentieren is natürlich aa immer schön. Es gfreit mich, was ihr davon halt's und wie ihr's find's. Des macht Freude und Laune. Und wer mich auf intensivere Art und Weise unterstützen möchte, schaut oben oder unten in die Links. Da gibt's dann sowas wie Patreon und PayPal und alle anderen Links auch, die man wissen muss, wo ich demnächst spiel und so weiter. Jetzt kommen ganz spezielle Spezln von mir, die unterstützen mich jeden Monat. Das sind meine großartigen Patreons.